sab luaj tag nraum liaj ib hnub rau. Koj niam koj nyob tsev es nthe me nyuam tej kuv mus nraum liaj ib pliag kuv mam los na. Ua li ntawd mas. Ntawd nyob saib me nyuam thiab nthe me nyuam ua luam os. Xyoo tshiab no lawv tias kom peb mus ua dau teb no, nej puas nrog kuv pais a? Nej puas nyiam? Nyiam ces peb mus ua dau teb yom. Pais ces pais thiab mas. Nej puas nyiam? Koj puas ua? Ua kawg mas. Es lawv, nej puas ua ces nej kom rau xov tooj na. Kuv tsis ua, kuv muaj nraug kuv tsis xav ua. Kav liam peb mam ua peb mas yom. Cov me ntxhais, nej txhob kov kov xov tooj mas es ntxiv Mim thiab Ntxhi lawv rau twg tag na? Yog nej txhob kov xov tooj, nyob ib pliag pab koj niam lawv ua hmo tej tos kuv, kuv tseem mus hais pab tos thiab rau kuv pais nraum teb ces kuv mam los na. Tsum tsum cov me ntxhais, nej ua tsi na? Nej txhob ua no, txhob ib teb tej no, nyob ces ib pliag ua hauj lwm thiab nrog koj niam lawv ua hmo tej tos kuv, kuv nraum liaj pliag kuv los na. Cov muab tua kav tsij pais nrhiav hauj lwm thiab os. Cas nyuaj siab luaj li, yug tau tej pab me nyuam coob coob los hais tsis tau li, nyias ua nyias zaj xwb, xyov yuav ua li cas. Yog lam niaj hnub mus teb xwb los yeej nyuaj siab kawg li thiab. Kav liam lauj, nyaj nyob los ib pliag seb nws niam puas hais li cas, tsis hais li cas ib zam kuv los txog kuv mam li los nthe seb. Cas yus tsis muaj nyiaj siv li ne. Kuv txiv los los cas yug tau peb tsev neeg coob li, peb cov me nyuam coob li, kuv txiv muaj nyiaj tsis txaus peb siv kiag ne. Cas txom nyem tau no tsis muaj dab tsi noj thiab. Pais kom npawg Sab pais nyiag lub cav los muag thiaj tau khoom yuav noj. Li ntawd kiag xwb. Npawg Sab, koj puas nyob tsev na? Ua, npawg Nom Kaum, koj tuaj los tsev na? Tuaj. Tuaj kuv muab tsis los tsev, los tsev. Tsis cawv. Tsis cawv, los tsev. Nyob koj tos kuv, koj tuaj zaum. Zaum, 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 zaum. Ua tej neeg tog siab tag mus no los qis tau mus muab lub siab mus no los zaum ces cov paub lom zem. Ntev kawg li, koj tsis tuaj saib kuv li los? Tsis muaj sij hawm li thiab tiag. Koj tuaj kuv ne, muaj tsis hais kuv na? Ua mas, tau peb hnub no tsis muaj nyiaj siv li lawm ces ua no yom, wb mus tov loo mus nyiag lawv tej tsheb cav coj muag nyiaj siv xwb. Nyiag tsheb na. Kuv los, peb tsev neeg los kuv txiv nkawd tsis muaj nyiaj kuv li es, kuv txiv nkawd muaj nyiaj, kuv txiv nkawd cov ntxhais ces mus ces mus tiag. Li yog koj pom tsheb tiag? Kuv pom lub niag nyob puag pem lawm, pem hauv zos puag pem es zoo kawg thiab os. Yog koj pom zoo ces koj mus nyiag xwb. Li ntawd yog, ces wb pais yog. Kuv txiv nkawd tsis nyob tos, kuv txiv mus nram liaj ces wb mus nyiag lub sij hawm no. Lawv twb tsis paub, cov laus twb tsis paub. Yuav ces mas, tos nws nyob no wb pais kiag. Tsis kawg, tsis tshuav kuv cov muam nyob los es wb yuav mus tu sab ntawm npog ntsej muag. Peb xab maim tshiab no tsis tas npog. Koj npog ces lawv paub tias tub sab, tsis npog ces lawv tsis paub ces yus cia pais ces lawv xav yus lub no ces cav kiag caij kiag pais na. Koj tswv yim zoo kawg yog. Ces wb mus yog. Kuv tsheb no sab, tom lab leej ces neeg nyob xwb. Tom lawv los koj kom tuaj tas tsis nyob thiab. Pais teb os. Wb mus wb tsum txhob ua li tub sab mus ncaj qha de, lawv xav yus lub no. Pab tom, pab tom los. Ob leeg tib lub na, ob leeg tib lub no. Koj tsav li na. Ua li cas na, tsav li cas na. Es koj tej kaum ib nyuag tsheb koj tsum pub tsav. Nws tau pub tsav, tsav ces tsav, tsav mus ntsib lawv ces wb mam muag rau lawv xwb. Ces kuv tuaj kev, ces tuaj npaum wb cav cav. Ib tug thawb, kuv caij ces koj thawb. Koj tias koj tsis paub tsav thiab koj paub caij os. Caij koj txheem pais ne, tsis vau los. Yog koj tom tsis muaj kab ces cav tsam muaj neeg pom. Caij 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 caij, caij cov neeg, ceev tsam lawv pom. Nyiag tsheb yog cab sab no kuv tsis nyiag los thiab. Xav phiv yog kuv tsis au os. Tsav sab dua. Koj tsis au kuv tsis au thiab, tus twg yuav au? Es kuv twb kom wb nyiag. Kav liam siab poob maj neeg tuaj, wb so no poob maj neeg tuaj mam muab muag yog. Muaj sawv faib kaum ntau kuv laib kuv twb cab puag nram los na. Sib npaug zos xwb mas. Sov dua. Koj twb tsis sov npaum kuv. Sov tshaj koj kuv tau siab mas pais koj tib lub na. Lub ob lub mas hnyav no sov tshaj. Kuv thiaj nrog koj nyiag tsheb, cab nce toj kuv tsis nrog koj nyiag os. Txhob tag ntev tag nto, tsuag tsuag pais ib cas ces muaj neeg pom lawv kab tuaj ces lawv muab ntes tau ces thaum ntawd wb mus nyob tim tsev koom kauj thiab ces nyuaj peb. Koj tsav, koj tsav mas. Kuv tsav ntsis kuv thiaj faib ntau koj mas. Koj tsav, yus yus yau. Kuv twb tsav puag nram los ne. Nram los los pais. Mas koj tus thawb siv siv zog. Ib hnub no nyuj nyob tim roob tsis muaj neeg saib li cas ne, ho cab los ho tsis caij ho cab. Tuaj nrad tuaj tas, tuaj tas. Tsis yog lub li cas no, yawm yij nkawd lub cas neb ho mus nyiag nkawd lub li cas kuv paub zoo li. Neb ob tug no yog neeg tub sab ntag, puas coj neb mus hais plaub rau qhov neb nyiag li cas lawm. Kuv lub, neb yog leej twg tub ho tuaj nyiag li cas li no? Laj muaj tsis tau na, yog coj neb mus hais plaub na, mus no cia cab lus cas rov qab mus tom tsev mus peb sib tham tso, mus sib tham tso na, neb nyiag lawv lub tsheb ne, lub no yog yawm yij nkawd lub, kuv paub zoo kawg mas lub tsheb no yog nkawd lub ntag hos. Tsheb tsis yog nkawd lub li. Neb txiv hu li cas mus cab tsheb mus ciam peb mam sib tham, muaj dab tsi mam tham, mus cab mus tau. Mus no tsis mus peb ceeb cov nab thib muab neb ntes kaw haj yam txim haj yam hnyav ntag lauj. No cov los hais tias cov nab thib ces tas luaj no tiag. Ntshai. Koj cab mus tod tsis mas tas luaj ntev. Koj cab, cab mus sib peb sib dab tsi peb mam sib tham lawm. Neb nyiag lawv tsheb ne. Cab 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 cab. Koj cab yom. Koj los cab. Tsis tau, neb nyiag neb rov qab cab mus peb yuav mus sib tham lus, yuav muab neb ntes kaw ntag. Neb lub mas neb cab yog ntawd yom. Cab mus cia peb yuav muab neb coj mus. Cab mus cia peb yuav muab neb coj mus rooj txim. Niam, koj tus tub tsis txiaj li, nrog lawv ua laib nyuag tsheb tias lawv muab ntes os. Es li ntawd thiab no. Es cas tej tub no yug tau yuav tsis tsim txiaj li lauj, cas tseem mus xyaum ua tub sab li ntawd thiab. Es koj txiv twb los pem liaj los ces kuv mam li hais koj txiv, wb mam li mus saib los mas. Cov me nyuam, ib hnub no kuv txib nej, nej puas tau ua hauj lwm tiag li lauj? Loj loj lawm es twb yug tau nej coob coob lawm, nej txhob tawv ncauj txhob kov xov tooj. Tso tseg pais npaj hmo tej ua hauj lwm tej os. Ntawd na, npaj los npaj ua hmo ua hauj lwm tej hauv tsev na. Ua, nyuaj siab lawm li. Koj niam, yog koj nyob ib hnub no koj tsis hais cov me nyuam tej los ua hmo noj tej los pab koj ua lwm tej li na. Yog koj txiv, cov me nyuam ces tawv tawv tas zog kuv twb hais tsis tau li, koj ua txiv koj los lawm ces koj ho pab hais mas. Yug tau tej pab es tseem hais tsis tau thiab ces kav liam los mas, kuv los ces kuv mam hais no, ho pais txib los ua hmo tej peb noj thiab. Ntawd kuv sab kuv ua dej tej. Nyuaj siab dhau, cov tej me nyuam no los xav tias tsis yug los tsis muaj, ntshaw ntshaw thaum yug muaj coob coob tej pab los cas zoo nkaus li tsis txim txiaj li, yug tau muaj xya yim leej me nyuam no los hais tsis tau li, xyov nrwb dhau yuav ua cas li. Ntshe ib niam txiv yuav tau hais tsis hais ntshe yuav poob nyiaj poob txiaj li los tej me nyuam no. Koj txiv, tas me nyuam no hais tias koj niag tub tsis tsim txiaj mus nrog lawv ua ua laib mus nyiag tsheb lawv muab ntes khi tid lawm no lauj. Muaj li ntawd thiab. Yog li ntawd ces khoob khuab seb yuav ua cas mas tej tub no ces yug tau loj los yug tsis tau siab ces wb mam khoob khuab seb yuav mus qiv nyiaj txais nyiaj li cas wb mam roj mus them thiab pais txhiv los mas yus me nyuam yug tau ces yuav tau nim no mus tso, tsis tso tsam teb chaws yuav hais yus thiab. Npaj mas koj mus npaj tej wb ho mus saib seb nyob rau qhov twg. Ua li ntawd mas. Cov me nyuam, nej tso xov tooj tseg txhob kov xov tooj thiab. Wb ua niam txiv wb yuav nrog nej tham me ntsis thiab. Es txhob kov xov tooj lawm. Es wb hais no rau nej na, txij no mus ces tus uas pais ua laib ua lees pais tub sab tub nyiag los mag khi poob nyiaj poob txiaj, ho neb cov ntxhais los mus ua laib ua lees tsis txim txiaj, tsam ib pliag lwm hnub ho muaj tej plab me nyuam thiab no ces wb ua niam ua txiv wb txhawj txhawj nej ces wb hais rau nej no, txij no mus nej hloov, nej txhob ua li qub lawm, nej yuav tsum nquag txim txiaj, teb chaws thiaj saib taus peb na. Yug tau nej ib pab coob coob lawm los xav kom nej pais ua lub neej zoo nej thiaj tau txiv es thiaj hais nej xwb los kom nej txhob tu siab thiab, tsis yog wb lam cem nej, wb xav kom nej lub neej zoo es txij no mus ces tus tub tsis hais tus tub los cov ntxhais los nej yuav tsum txim txiaj na, txij no pais nej txhob ua laib ua lees lawm. Es wb ua niam ua txiv wb hais no rau nej, yug tau nej xav kom nej lub neej zoo na, es hais no rau nej, nej txhob ua ntxiv na. Ces tham ntawd rau nej xwb es txij no mus ces txim txiaj na, es nrhiav hauj lwm ua na. Ces wb mus tsev na. Tso xov tooj tseg mus nrhiav hmo ua hmo noj tej lauj. Txhob kov xov tooj lawm na nej na.